Escolastico Yalung, Consolacion Yalung, Leonor Yalung, Bella Tiki, Nelson Razon, Alma Razon, Ruben Razon, Eugene Razon, Lydia Cabo, Abido, Marcelina, Dominga, Victorino, Eufemia, Domingo and Marieta Cebu, Gerald and Joseph Plaza, ampo ring sablang kalagua king purgatorio. Amen. E pamilsan. Gab. E me masyadung pamilsan. Akay link. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Umpisan taya pu keng litanya ning kapasalamatan ngening magwakas na ing pandemya. Lumapit tamu king Ginu a gagawang bayu karing sablang bage, para karing sablang bendisyun at grasyang tinggap tamu kanitang pandemya. Kaybat ning balang kayadwanan, nga tamung agnan-agnan sumabi, "Salamat king Dios." Ulitan taya. Salamat king Dios. Para king pamigaganaka mu kekami, king matbud ya ing bie, kimbilan na kami kanitang alang mangangas misalikut kekami, at biklat mu la ring kaisipan mi karing tune kailangan king bie mi, pasalamat ta king Ginu. Salamat king Dios. Para king pamaintulut mung miyugne kami king metung at metung, kambe ning kasalpantayanan at lugud, lipat ning pamagdili-dili at pangawale, pilatan ning sakit mi, pasalamat ta king Ginu. Salamat king Dios. Para king maula at bayaning ganaka ra ding minampang sientifiku, sosyal at spiritual a kasaupan, bista man binili ra ing sarili ra king peligru ning pangayawa, pati na ing kamatayan, pasalamat ta king Ginu. Salamat king Dios. Para king kalam ding bayung meyakit a panulu at bakuna, ban alabanan ing virus at ing kapagmulalan ning mayaus natural immunity, pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para king kalam ning makatabang pusung pamanantabe, kanitang magulu ta isip at maliligalig, aburidu at magkakasakit, mewala kapanintunan at magkulangan king pagkabie, magdili-dili at milalako kapibabatan, kanitang panaun ning pandemya, pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Manalangin tamu. O malugud a Dios, ala kaming isipan a e mu mo kamalayan, alang luang mipatak ibat karing mata mi a e maulaga keka, alang tulang pagmasusyan mi a e mu panamdaman, liban me ing kekaming yatu ning sakit, kasakitan at kamatayan, at balu mu la ring takut a arapan mi. Tanggapan mu ing kapasalamatan mi para king malingap mung lugud king panaun ning pandemya, nung makananu kang menangis king kamatayan nang Lazaro, ilabul me ing pangisnawa ning bie alang angga karetang mengapatad a inawa pauli ning coronavirus. Inalilan mu lang tula ring takut mi, at pauli na niti, pasalamatan at pupurian da ka. Keka miyabie ing ligaya, ngeni at kapilan pa man. Amen. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan, ipanalangin mu kami. Ngeni pu umpisan taya ing mañanita. Malugud at mapamakalulung Dios, migising at mitipun kaming maranun, ban munye kapurian at kapasalamatan keka, at umpisan ing kekeng kapagmasusyan king fiesta ning kalinis-linisan a Birhen Maria ning Lourdes. Pasalamat kami king grasya ning kasalpantayanan a pigkalub mu kekami. Pasalamat kami king tinubud me ing bugtung mung Anak, ban abayan na kaming maglakbe keti sulip. Pasalamat kami uling inaus me ing Birhen Inmaculada Concepcion, ban maging indu ning Ginu ming Jesucristo, at maging indu mi mu naman. Itubun me ing kekang Banal a Espiritu, ban antabayanan na kami, kaniting aldo ning kekeng kapagmasusyan, king fiesta ning Birhen ning Lourdes. Pabustan mung mangan kami, magsaya kami, magkanta kami, simba kami, mangadi kami anting pasalamat, king alang patanat nang kasopan ning Birhen ning Lourdes, king pamibiebie at kabiayan mi, king komunidad mi, at king Santa Iglesia mabilug a yatu. Sindian mi la ding kandila, tanda ning kekeng kapanayan, king kekang alang anggang kayarian. Yampang mi la ding sampaga, anting parangal king Birhen Maria. Dinan mu ke pung masanting a panaun ngening patingapun, dinan mu kaming sikanan ban asuyuan at ayantabayanan mi la ding sablang debotos at maglakbe a datang keti king santuario ning Birhen ning Lourdes keti Cabetican. Mananu na sanang atalastas da ring sablang tumagun king fiesta ning Birhen ning Lourdes, king ing kekeng kasuyuan karela, manibatan ya mu rin king kekang mala grasya, at tanda ne ning kekeng lugud at pakamal king Birhen ning Lourdes. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Ngeni pu sindian tala ring kandila at kuma tamung rosas, ikabit ye ing kandila keng lulanan kandila at iduang ya ing rosas ban itasak ya keng kekatamung rosaryo. Siklaud tamu pu. Pamagtagulaling king Birhen ning Lourdes, ing Immaculada Concepcion. Ita mu ngan, kalinis-linisan a Birhen ning Lourdes, Indu ning Dios at Indu mi mu naman, ika ing Immaculada Concepcion, pepakit kang 18 beses kang Bernadette king groto ning Lourdes, ban ipaganaka karing Kristianos ing aduan ding sablang katutuan ning Ebanghelyo. Inaus mo ding Kristianos ban manalangin, ban sumising kasalanan, ban lumapit king banal a Eukaristia, at ban makiagum king bie ning Santa Iglesia. Para ban lubus ming apakibatan ing kekang aus, king kapamilatan mu, tatagulaling mi la king Anak mung Jesucristo, ing mabilug ming pangatau, ding kekeng pamilya, ding sablang debotos keka, ing Barangay Kabetikan. Tatagulaling mi la naman ing balen ning Bacolor, ing lalawigan Kapampangan, ing Arkidiosesis ning San Fernando, ing bansang Pilipinas, at ing mabilug a yatu. Saupan mu kaming pakiramdaman at pamintuan ing amanu ning Ginu ming Jesucristo, ampunan, lingapan at layun mu keng ibilang antimong bandi mung tune. Kapamilatan ning matibe kasalpantayanan, kapamilatan ning dalise pamibiebie, kapamilatan ning masampat a pamanalangin, kambe ning kapanaligan king alang patanat mung kasaupan, o Indu ning pakalulu, pakikuanan ming mamie lingap karing masakit at ating panamdaman, pakikuanan ming pakit masabal at lugud karing pakakalulu, pakikuanan ming maglakad kayantabe at kayabe ding sablang maglakbe at debotos, ban laganap ing pamikalugud, pamikasundu, pamisanmetung at kapayapan king kekeng lalawigan, bansa, at mabilug a yatu. Itangad mu kekami ding mata mu, o Indu ning Kapaldanan. Makasiklaud ke ngeni arapan mu, ban munye kapasalamatan karing e mabilang-bilang a grasyang tinggap mi king Dios, pauli ning pamamilatan mu. Pakamalan, kaluguran, at kalinis-linisan ming Indung Birhen ning Lourdes, bendisyunan mu kami, ikeng anak mu a makatipun ngeni king arapan mu, ding kekeng pamilya, ding debotos, at sablang kayabe ming maglakbe king bie at king kasalpantayanan. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Santa Bernardita, ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a mapmakalulu, nung e mu kami saupan, ala kaming arapat nanumang mayap ampon banal. Ipagkalub mu kekami ing saup mu, ban ikaming gaganap kaniting kapigaganakan king kalinis-linisan a Indu ning Dios, ing Birhen ning Lourdes, aluping mi ing sablang marok a kayungyungan, alang-alang mu rin king masikanan nang pamamilatan. King kapamilatan ning bugtung a Anak mu, Jesucristong Ginu mi, Dios a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tumula ka, Jerusalem, makisanmetung kayu king tula na, ikayung sablang malugud kaya. Tumula kayu, tumula kayu ngan kambe na, ikayung sablang migpaldas kaya. Ba kayung masese, mipakabsian king salu ning makaligaya. Ba yeng atamasan king mitmung tula, ing salu ning maglapo king ligaya. Uling anti keti ing sasabian ning Ginu. Akit yu, ipayabut ku kaya ing kapayapan, anting ilug a mamagus busal na. At ding pibandian da ring bansa, anti ing batis a masalusung bubulus. King salu na kumuna na kayu at pasusuan, at paniguran king kandungan na. Nung makananu neng pematulan ning metung a ima ing anak na, makanyan da kayu namang pamatulan. At king Jerusalem karin da kayu pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiklas la ring tula ring pusu yu, at ding katawan yu, sagiwa lang antimong dikut. Kanita yu akilala king aku ing Ginu. Sasaupan ku la ring susuyu kanaku, dapot karing kasalang ku, panusigan ku't ilantad ing kasbu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Ika ing dangalan ning balayan mi. Anak ko, miyabie keka ing bendisyun ning kakatas-katasan a Dios. Bendisyunan na kang maigit karing sablang babai ning yatu. Purian ye ing Dios, ing Dios a nilalang king banua't yatu. Ika ing dangalan ning balayan mi. E malyaring makalingwan kapilan man karing tau ing kapanaligan mu, king Dios neng gaganakan ya ing upaya ning Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Pamamasang ibat king libru ning Kapayagan. Ikit ke kanita ing metung a bayung banua at ing metung a bayung labuad. Ing minunang banua at ing minunang labuad mitda na la ngeni, at ing dayat malat ala na yu. Ikit ke ing banal a siudad, ing bayung Jerusalem, lulual yang pakuldas banua ibat king Dios, makagayak at kitmuan leguan. Katulad ning metung babaing kakasal a menenaya king panyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam ke kanita ing maskan a siwala ibat king trono, ngana, "Akakit me ing siudad a yan? Keni ya manuknangan ing Dios busal da ring tau. Makipamalen ya karela. Ila ring maging balen na, at ya ing maging Dios da. Dios a makisaut kambe ra. Pulisan na ring sablang lua karing mata ra, e na mika kamatayan pa, e na mika lungkut pa o pamanangis o kaplas lub. Pablasang ing sadyang labuad at ing sablang bage atyu kaya ala na ngan." Itang makalukluk king tronu nganang migsalita kanita, "Ngeni, ibayu ku ing sablang bage." At sinabi na pa kanaku, "Isulat mu ini, apaniligan yu ing sablang sasabian ku at mipaltutungan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ka, ikang sinalpantaya king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Katlung aldo kaybat na nita, mika kasalan karin Cana, Galilea. I ima nang Jesus atyu karin. I Jesus ampon ding alagad na mekumbira la naman makipagkasal. Inyang kegisanan nang alak king kasalan, i ima nang Jesus sinabi na kaya, "Kelpaltan lang alak." "Babae, bakit kaku mu sasabian? Ing oras ku e pa miras," nganang mekibat Jesus. I ima na sinabi na kanita kareng magsilbi, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin, atin anam a tapayan a darapukanan king danum, a gagamitan king pamanos a kaugalian kareng Hudios. Balang tapayan, mikakalaman yang 4 anggang 6 a tukung a danum. Jesus ngana karetang magsilbi, "Katmuan yu la namang danum ding tapayan." Kipnuan da la ngan pin danum, halus maglapo la ring tapayan. "Ngeni sumaluk kayung ditak," nganang Jesus kareng magsilbi, "at idala yu king manibala king bangketi." Dela ra kaya at tikman na naman niti ing danum, at ita pala meging alak na. Uling e na kamalayan nung nu menibat ing alak, ding magsilbing sinaklung danum, ila mung bukud makibalu, inya ing manibala king bangketi inaus ne ing lalaking kinasal at ngana kaya, "Ninumang magtau, yayapag nang mumuna ing manyaman a alak. At potang dakal na la ainum ding bisita, kanita na lalage ing alak a mainang klasi. Dapot ika ngeni mu pa mu lege iting manyaman a alak. Iti ya ing mumunang dili kareng makapagmulalang waga a depatan nang Jesus, at iti merapat ya karin king Cana, Galilea. Karin na lintad ing upaya na, at ding alagad na sinalpantaya la kaya. Kaybat na nita, i Jesus linuslus ya Capernaum, kambe nang ima na, ring kapatad na, ampo ding alagad na. Dapot mapilan la mung aldo menatili karin. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mitipun tamu ngeni keting maranun king kapiesta ning Birhen ning Lourdes. Isipan ku atlung kasangkanan. Mumuna, ban pasalamat tamu king Dios uling dininan na katamung indu ning pakalulu. Mitipun tamu mu naman at atyu tamu keni, ban parangalan taya ing Birhen ning Lourdes. King ala nang sawang pamanantabe, ban kumayap tamu. Kumayap katawan, isip, kumayap ta pusu, lalu na retang maskup a salu, at ba tamung kumayap kaladua. At ipasyag ing debosyun tamu king Birhen. Kakatlung sangkan, ban manyawad grasya. Aduan king Mal a Birhen ning Lourdes ing grasya ning kapanayan at pakalulu. O rereng isipan kung sangkan, mekad ila reng kekatamung sangkan ning pamanyimba at pamamunta keni king santuario. Ing dimdam tamung ebanghelyo a mebasa, ing kasalan king Cana. Pawaga ne kekatamu ing relasyun na ning Birhen king keyang anak, ing matibe dang ugnayan. Bilang indu, ing Birhen Maria, balu neng balu ing pusu na ning anak na. Balu neng balu ing pagnasan na ning anak na. Balu nang balu ning Birhen at aintindian na king ing pekamalalam diling kapagnasan na ning keyang anak, yapin ing iligtas ne ning Dios ing balang metung karing anak na. Balu na ning Birhen Maria, o ita ing misyun na ning keyang anak. At balu na ing anak na, ing Ginu tamung Jesucristo, ipagkalub na ning Ginu tamung Jesucristo ing pamangailangan ning balang metung. Balu na ning Birhen Maria ita. Kumpiyansa ing Birhen Maria king ing anak na, agampanan ne ing misyun na, at ipagkalub na ning anak na ing aduan na ning balang metung. Anya ing mumunang puntu ning kanakung pamag-share kekayu, yapin ini, makasiguru tamu king saup na ning Birhen. Balu ne kasi ing anak na. Kilala ne ing anak na. Inya atyu tamu ngeni keti para iyagkas, ipasiag ding kekatang pamangailangan, ban mamilatan ya para kekatamu ing Indu tamu karing keyang anak. Balu ning Birhen, kalupa na ning king Cana, ing panigapu ding kekatang pusu. Balu na megkulang na ing alak. Balu na ing kekatamung pamangailangan. Balu na ing kekatang lungkut. Balu na ing kekatang kayadwanan. Makasiguradu tamu king saup na. Pero kakadwa, kailangan tamung ipasiag ing kekatamung panigapu. Kailangan tamung iyagkas ing kekatamung kailangan. Dakal tamu kailangan. At nung gawa kayung listahan, gawa tamung listahan, siguradung makahaba la. Ngening aldo iti, pagmasusyan taya naman ing World Day of the Sick. So, pangadi tala ring masakit. Lalu na retang mikasakit king coronavirus. Pangadi tala ring miangu bie, aduan tamu. Dinan nong alang anggang kapaldanan ning Dios. Nanu la pa reng buri tamung aduan? Deng atyu keng ospital, manaya lang maulu. Deng ating kanser, yawad tala. Maulaga ing idulung tala, ilapit tala ding kekatamung pamangailangan. Deng pamilya, panalangin talang mikakalugud la. Detang miminalub at milalako na pag-asa, ipanalangin tala. Deng pari, ipanalangin tala pu, balang maging tapat king karelang bokasyun. Dakal a pwede tamung anyawaran, makaba ing kekatang pamangailangan, maulaga, iyagkas tala, ipasiag tala, uling siguradu na katamung saupan ning Birhen. Kakatlu a lesyun ning ebanghelyu ngeni, ing Birhen linapit ya king keyang anak, ala nong alak. Nanu keka ita? Ngana ning Ginu tang Jesucristo king keyang ima, dapot maski na balamu tinutul ya king keyang ima, pegbigyan ne. Ngana ning Birhen, gawan yu ing iyutus na kekayu. Nang gewa na ning Ginu tang Jesucristo, deng tapayan a danum, meging alak la. Sobra-sobra lang alak. Makanyan ya sukad ing Ginu tamung Jesucristo. E ya mu bibie king kekatamung pamangailangan, nune bibie nang sobra-sobra. He is the Lord of abundance. Maglapo. Makanyan ing sukad ning kayang pakalulu. Makanyan ing sukad na ning kayang pamamie grasya. Aliwa mu itang saktung kailangan tamu, nune labis-labis pu. Nanu pung buri nang sabian ita? Neng tatanggap tamung grasya, neng mipagkalub ing kekatamung aduan, tuturu na katamu king minie grasya. Ing pundasyun na ning kekatamung kasalpantayanan, atyu ya ketang babie grasya. A yapin ing Ginu, ing Dios. Ing Birhen, siguradu yang mamilatan, ban mipagkalub yang labis-labis itang grasya. Anya ngening piesta na ning Birhen, manalangin tamu, akit yu. Manalangin tamung akit tamu ing labis-labis nang ganaka ning Apung Ginu, ing alang patanat nang pamamilatan ning Birhen. Magumpisa ya ing abundance, magumpisa ya ing labis-labis a grasya, king panalangin, king pamanyawad, king katahimikan. Panalangin tamung ngening aldo iti, dakal ing grasya. Ali mu dakal ing pamangan. Dakal pu ing pamangan ngening aldo iti. Pero dakal la naman sana deng kekatamung adake a grasya karing aliwa. Ipanalangin taya ing metung at metung ing pasalamat tamu king Dios, to the God of abundance. At manalangin tamung maging tune tamung deboto ning Birhen a siguradung mamilatan para king grasyang kekatamung kailangan. Talakad tamu pu ngeni at ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibaitang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ginung Jesus, tegulaling nang lubus ing sarili na keka ning nuan a Birhen a Indu mu, ayapusan mi mu naman sana ing kasalpantayanan a pepasiag na king pamisip amanu ampon dapat na. King balang panalangin nga tamung makibat, Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ulitan taya. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, king mayap a balita mu, panagkat mu ing kasalpantayanan a tinggap mi, king binyag ampong kumpil, dapot alus e maragul. Idake mu kasi sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal mung Indu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan ning Indu mu, inya ausan mi ya namang Indu mi. Ibie mu sana ing lugud mitagulaling king sarili mi keka, antimo ing depatan na. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami, antimo nung makananung binie kang Maria at karing minunang Kristiano, ing katapatan king pamakirake king metung a tinape ampong metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, pagkalaman mu lang kapaldanan ding ating kapanandaman a lalapit keka. Dinan mu lang kasnawan ding pakakalulu, at aslagan mu la king bie alang angga ding meangu na bie ming kapatad. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ing Birhen Maria binie na ing sarili na at ing sablang atyu kaya, ban asuyuan na ka king mitmung katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang salpantaya kami keka, antimo ing depatan na, ban apagsilbian da ka at ding kapara ming tau, antimo ing gewa na kekaba ning bie na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, makaibie sanang maragul a tetagan a lub kekami ing pamikatawan nang tau ning bugtung a Anak mu, anti ning king pangabait na, e ya mebawas a linang, nune bagkus ya pang lalung mipabanalan ing nuan a Indung Birhen, idayu na sana kekami ing sablang dungis ning kasalanan at papalyarian na lang makatula keka deting yampang mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, at ing purian, parangalan ampon ibulalag da ka kaniting pagmasusyan mi ya ing kapiesta ning Nuan a Birhen Maria, kapilan man Birhen ning Lourdes. Uling pengagli ne ing Anak mung bugtung king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mebawas a linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at kanan ye, uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, ing makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Apu Setu, ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ing kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie. Idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masala mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ra ring nuan mung apostol, kambe nang Santa Bernardita ning Soubirous, at ding sablang banal a mibiebie kalugud-lugud keka king kaba ning panaun, apurian ampong apaligaya da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya mangga king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ya ing maligayang sakramentu, pagkalaman mu ke sa king pakalulu mu, ban ikaming mitutula king kapigaganakan ning Nuan a Virgen Maria ning Lourdes, ampon ning pamakiwangis mi kaya, mangaintulid ke sanang maging talasuyu ning misteryo ning pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Pasalamatan tala pu ri Father Jess, manabat mekiabe kekatamu, at i Father Angel. Deng kekatamung dikon, i Reverend Christian at Arjon, patingapun lang sumuyu keng kekatamung piesta. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.